Majra kwrwi twtwi bui butharjakha Fireman Biswajit Debbarma thangnai 2020 November talni 21 salmario Nagarik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni themrang akalai. Butharnairokno romwi majra rwnani tei Biswajit Debbarmano justice rwnani sanmungo thangnai 25th November o lahar kasuwi choba khlaikha TPF. A jorao lahar kasuo hwnwi Udaipur amchaini TPF ni adong kwcham tangphang kwrak Raghubir Jamatia ni mungwi mamla phinjakha tei thangnai 22 November talo romwi Udaipur alongo chobwi tonjakha. Romjakmani salchi brwini ulo tini 2021 January talni 4 salmari tangsalo bail mankha. Phungni dam kisa khakchangni simi TPF ni adong adongjwkrok Udaipur hangkor alongo naisingwi tonglaimani yagulo sarik dam 7 o se bail mansio. Salchi bwrwi alongo tonjakmani tei bahai bahai khe romjakha thung buprai sawi khwna rwkha bo. Bo teibo sakha, mungsa chaya khaima kwrwi twtwi romwi majra rwjakmani dophano mwthangnani chobao teibo kwrak khlai swmai tangkha hwnwi sakha kwcham tangphang kwrak Raghubir Jamatia. Kok khe mohai se chwng case wngkha mohai thangnai chini curfew je Biswajit Debbarmani thwimani no twigwi chwng Bharatni Songbidan ni mote je Pinaknath no rondi hinwi je chwng singthoma curfew khlaikha 26 tarik chini Udaipur sub, 25 tarik Udaipur sub division chini Dab Hati o. A jaga o chwng gonotontro ni mutabek Bharat sorkar no chwng borom rogo chini desh thandangani bagwi. Tei joto Bharat borso ni je citizens rok kaham kwrwng tongwi desh no mwchang rogwi tongmani bagwi chwng kaisa ain mutabek bono sasti rogani bagwi chwng kaisa andolon khaimani. A jaga o chwng nukha chini mothani wngwi kono chini rong kwrwi, mane chaya kwrwi, susto santo andolon. Chwng sorkarni police bahini rok ba security borok bai bo kono walai sulai kwrwi. Tei public gari gura thang phai aboni bepare chini kono wrong side kwrwi, walai sulai kwrwi, santi tongmani. Bahai khe no rom tongphaikha tamni bagwi? Hingkhe a dino chwngno kono khaiya, tei 10-15 din ni pore wngkhana 22 tarik. Diporo borok direct thangkha, a chini RK Pur Udaipur division ni OC thangkha. Hingkhe bo thangwi sogwi kha ani bumung khugwi nok rogo direct sokha. Sokmani yagulo hingkhe borok ani mung khui thangkha hingkhe ano SDPO bai kisa malai phaidi hinwi thangwi saikha. Khe ang sakha, "Sir, ani to kuno abo kwrwi. Tma bepar bo hwnmale borok bepar bo mungsa kwrwi, tma hwnkhe sudu phaiwi manlai phaidi hinwi sata." Hingkhe nirokni wareng kagoj rok de tong hinwi swngkha, abo bo kwrwi. Hingkhe to nirok ang, nirok sama bai tong bisas khai maya. Tophano borok sakha, "Kuno wngya, nwng tabuk chwng gari bai no tlang thangnai, boni pore gari tlangmani pore nono kaham kwrwng kheno chwng phirogwi tobo phinai," hinwi samani pore khe government ni mane borokni kokno khwnagwi ang twi rok tuku akongwi dress thugwi phaikha ta borok bai. Hingkhe borok RK Puro ai chini Maharani PS o narwkliya, direct oro hwnkhe SDPO naising tong. Bo direct RK Pur thana o twi phaikha ta. Oh, acha. Hwnkhe sir, nono swngna muchungma khe hai se, nono je 14 din jail o ba bongni naiphang nogo chobwi tongmani, o jaga nogo nono kunu rok da khlai? Abo khe tei kuno mungsa khaiya, kaham kwrwngno, chama nungma rok to tei jail khanini chamung to je normally khana bono. Tophano kaisa jail o hwnkhe to gundagiri, jatre por mafia tafia tongo. Je rape case, murder case, omo hai hwnkhe tei kubun dopharokni borok rok besirbak 12-13 jon, kintu o jaga ang saichung tongo, hwnkhe hor thuphuru rok khe kisa disturb wng aswk tei kuno ya, bisingo hwnkhe kaham kwrwngno. Acha sir, hwnkhe tei kaisa swngnai je, chwng khwnamani bisingo je nwng white paper o kuno signature hai khe soi da maro nini yakni bisingtwi? White paper o prothomo je oro court o kasa phro, kaisa white paper o roinamani nogo bo hwnkhe na muhuri hinwi bo je chini guardian sok tlang thangmani white paper o kaisa soi rojak tongo. Hwnkhe tei kaisa hwnkhe nwng aswk 14 din ni pore o, 14 days ni pore o nwng tak jail ni je kiphil phaimani bahai ma tong? Ang kiphil ma phaimani hwnkhe to obo to je chaya hamya abo bono, boni bangwi kaisa si jail hi ang mone ma khaigo. Je kahani bangwi jail ya. Hwnkhe chini dol ba joto borok no koinai obo jail hwnkhe to ekdom haya. Tamo khe je haya samung tangnai aborokni bangsi jail. Chwng hai dophano hamjaknai, desno hamjakrokni bagwi le a jail le wngya hinwi ang mone kha khe. Tei kaisa kok hwnkhe, aswkno ta. Acha, hwnkhe je romwi tongphaimani yagulo je nono corona test rok hwnwi khwnao je amo hai hospital twlangwi nono kuno test rok da khaijakha? Test khaikha, puila o khe chini oroni jila hospital o tobokha, oro hwnkhe thwi rok rwtakha. Tei boni pore kaisa obo manjakha kisa high pressure. Haipha high pressure ni bithi nogo bo chai tongwi sajak, tophano borok bithi charoya. Tei ani pathor bo tongo, boni bagwi bithi kolsa phano charwma to kwrwi. Hwnkhe corona boni pore chini district hospital o corona ni bagwi test khailokha, khaikha thik no, haiphano corona manjakliya ta. Hwnkhe boni yagulo nono haino hai bo jaga twlang thangjakha? Boni pore khe direct court o tobokha. Thana police? Thana o tobokha, boni pore RK thana o. Hwnkhe nwng tini je ex JS tongmani, tabuk nwng tamo uansuk je nwng tini omo khe dophani samung khlaiwi je nwng jail o ma phaimani, tai kiphil thangwi nwng bwswk jortwi chini dophani samung hai khe chini borokni samung bwswk jortwi khainai hinwi uansuk tong? Dophani samung bwswk jortwi khainai hinwi uansuk tong? Abo puila o to Ishwarni thani o samai tangwi no tangkha. Chini dopha tei ha amano mukti khaiyani hinwi lamokha. Boni pore sak nini je sakos langwi dophano ang kisa nogo rest khlainani hinwi uansukmani sebo swlaijakha. Dophano tabuk je beaini babe greptar khaijakmani yagulo ani bwkhao teibo jit kakha je teibo ang tangnai hinwi bwkhao 14 din bising ang chongkha. Hwnkhe sir ni mung khai? Raghubir Jamatia. Raghubir Jamatia. Hwnkhe tini je nono lamsoknai rok bahai, nono bobtwi khe lamsok laikha. Nwng abono bahai ma tong je nono lamsoknai, bahai khe bwkha rok nangjakha ba bahai bobtwi ma tong? Abo khe to tei sajaknai kok kwrwi kha, je chini loge rok motha rok phaimani bang belai khe tongthokjakha. Aborokni chini hano dophano phiyoknai hinwi ang teibo khao chongwi ani bwkhano uansugwi nakha ta bai phlaiya borokno chobani chibai yapharo. Do hambai sir, tei thaisa kok paithak kok swngmani muchugo. Nwng chini Tiprasa dopha o ha o je joto tongnai rok, Tiprasa dopha rokno tamo kok kwcharna muchuk, nini bwkhani kok sawani muchuk joto dophano, abono kisa sai khna rwdi. Abono muchugo tabok thaisingni sagwi thangkha, chini dophano je chini tabok songothon tongmani TPF ni bisingtwi chwng jotono chini dophano obono kwbwi, omono kwplai hinwi sara Tripura ni chini dopharokno chwng obono no anache kanache je chini Tripura ha-o chini je bukung bara rok ba chini Tiprasa tong o jaga o no chwng kwplai ni mari no chini joto sikla hondi je hano hamjaknai, dophano hamjaknai, o kokno jekhe phano chwng pusoknai, abo kwplai ni choba hinwi ang kha kago. Haini bangwi jotono no chwng sak thalainai ang koijago. Hambai. Takribon thik no, hai phano takribon bolte kaham no, tamo khe problem kisa tongo, mane bo agini ani sago sori tongo, hwnkhe bo bithi cha kheno hamnai bwkha kaima tongo. Tobe ta kisa bithi rok masa yang thangkha, nogo thangkha khe bona jino sanai. Ang kha khaigo Ishwar chubanai hinwi ani je rugino bo clear khe chwngno naikhlai ba srishti korta clear khe hai khlaiwi rwnai ang 100% sure khlai ta. First sengthoma curfew wngkha November talni thangnai 15 salmario. Udaipur Daba hatio bo Udaipur ni simi Sabrum jora road block khlaijajakha. Udaipur division ni TPF ni kwcham tangphang kwra Raghubir Jamatia ni mungwi a salo mamla phinjakha tei romjakha 2020 bisi December talni 22 salmario. RK Pur Police Station ni OC kaisa kok tongo hwnwi SDPO bai malai phaigradi hwnwi sajakma bai thangkha tei aro case swnamwi arrest khlai narwgwi rwjakha. Haikheno tini sal 14 ni ulo January 4 salmari tang salo bail mankha. Bini sakao tamo tamo rok case phinjakha sawi khwna rwkha TPF mothani adong. 25 November 2020 bo je somoyo strike wngphuru, aphuru police rok kaisa suo motu complain khaikha. Hwnkha hwnkhe tini je Raghubir Jamatia, tai khoroknwini against o case filing kha. Hwnkhe accordingly 22 tarik December o Raghubir Jamatia no arrest khaikha police. Hwnkha hwnkhe bono court o pathokha. Court theke bono adino bail wngliya, bono judicial custody rohorkha. Hwnkhe chwng tini phaimani hwnkhe bono bini bagwi bail petition khaikha. Hwnkhe bail petition khaima hearing khaimani pore bo court boni bail grant khaikha, hwnkhe tini bo bail mankha. Acha, bono khe tamni bagwi arrest khaikha? Bono arrest khaimani hwnkhe IPC ni section tongo, jemon adino rama block atkimani IPC ni 143 section tongo, 356 section tongo, tai 506 section tongo. Aborok bailable, tai National Highway Act section 8B tongo, abo non bailable section tongo, aboni bagwi bono arrest khaijakmani. Acha, bono je test rok khaijago hwnwi khwnamani ba kuno da khaijak abo je tubphaijakmani yagulo je arrest khaijakmani yagulo? Na. Abtwi kuno da wngkha? Na, na, jokhon aro duita jinis tongo, je somoyo court o phaio, police remand o thango, tei judicial custody o thango. Je somoyo bo judicial custody o rohorjago, a somoyo hwnkhe boni uporo bo judicial ni custody se tongo, police ni custody o ya. Hwnkhe a jaga bono toknani, satoknani, pitoknani, bunani amo hai kuno kisu kwrwi. Asa khaio bo kaham no tongo, bo kaham khaino tongo jail bisingo hwnwi chwng asa khaio ta. Hwnkhe tini khe bono tamo phiyokjak sinai na bono lamsok lainani thang tongo omo hai da uansuk bo? Tini to bini bail grant wngkha, court accept khaikha. Hwnkhe tini bini bail wngkha, bo trial cholinai. Hwnkhe sir ni mung? Ani khai bumung Bikash Debbarma, advocate. Bono lamsoknani bagwi thangwi sogwikha juda juda amchaini TPF ni adong adongjwkrok chaya khaima kwrwi twtwi romjakmani sejamung phunuklaikha. Biswajit Debbarmano bwtharnairokno romwi majarnani sanmung choba khainairokno romwi alongo dama bai choba mwthakjak glak hwnwibo sakha. Bwtharnairokno romwi majar riyasak choba choyawi tongnai hwnwi rakdama khwlaikha. Kwcham tang bhangkra Raghubir Jamatiano lamsokna thangnairok tamo tamo sakha khwnai naidi borokni khuktwino. Chati sono belai khe hambai, chwngno jora rwi tongphaimani bagwi. Chwng tini oro ma phaimani karon khe omo hai se, thanai o chini TPF ni wngwi Sengtoma curfew 25 November, chwng TPF ni bwkhaktwi chini Miss Patal Kanya ni netritwe chwng first Sengtoma curfew chengkha 25 November o. A salo Udaipur division ni wngwi, TPF Udaipur division ni wngwi, chini Sengtoma curfew chwng aphuru strike khaikha. Abono twiwi thanai 22nd December o, haino hai 23rd December o strike khainani bagwi chwng joto Tripura hasteni lukurokno kobok phikha. Tamono twiwi chwng saimano 21 tarik November, 21 tarik November o Nagorik Suraksha Moncho tei Mizo Convention ni je borokni andolon no chini takhuk sengkrak fireman Biswajit Debbarma butharjakmani abono twiwi chwng TPF ni bwkhaktwi All Tripura Sengtoma curfew strike khaimani 25 November o. Hwnkhe abono twiwi chwng aphuru peacefully chwng strike khaikha tei naithok khlaiwi joto Tripura hasteni lukurok a andolon no, mane a Sengtoma curfew no jotono respect rwwi honor khaiwi Biswajit Debbarma ni justice nango hwnwi a salsa jotono palai laikha. Hai khlaiwi lai thangkha. Aboni ulo chwng haino hai borokno chwng jora rwkha, daiti daiti no Biswajit Debbarma no butharnai rokno borokno romwi phasi ma rwnai tei Nagorik Suraksha Moncho leader rokno greptar ma khainai tei Mizo Convention ni leader rokno greptar ma khainai hinwi chwng borokno jora rwkha. Aboni pore oroni illegal migrant sorkar kono action nahaya. Abo hai kheno khiklai tongkha. Je public rok movement khaimani, je songothon rok movement khaimani abo kono care khaiya. Hai khe khiklai tongmani bagwi chwng 21st December o chwng, 21st December o chwng press meet khai saka. Chini Biswajit Debbarma butharjakmani aboni asami rokno jekhe phano romna ningthung hwnwi chwng hai haino government no ain ni bisingtwi gonotantrik ni nai odhikar ba nai bichar fundamental rights moulik odhikar ni chini odhikar no ba o asami rokno romnani bagwi chwng press meet khai saka. Aboni mutabik no chwng 22nd January, December tei 23rd December. O 23rd December o 24 ghonta ni bagwi chwng All Tripura strike khainani swkang chini Udaipur Sub Udaipur Division TPF ni wngwi chini ex GF, ex GS borom gwnang Mister Raghuveer Jamatia no tamo khaikha, thangnai 25 November ni je lockdown ni period no strike khaio hwnwi bono kunu without proman kwrwi abo hai khlaiwi chini Mister Raghuveer Jamatia no borok greptar khaikha thangnai 22nd December o dipor jorao bono nogo thangwi without notice, any notice, without warrant khlaiwi sada paper o khlaiwi bono soit khlai rwwi bono romwi twi phaikha RK Post PS ni OC rok thangwi. Amo hai khlaiwi romwi borok Udaipur jail o da phaikha. Hai khlaiwi bono je chini Biswajit Debbarmani justice naithani o ulta chwngno butharjagwi ulta tei waisa justice naikhe chwngno no romwi chokha o Tripura hasteni 70 years romwi oro illegal migrants rule. Chini dophano bahai khe romwi chobwi sikiri sokro khlaiwi TPF ni sengthoma curfew no bahai khe stop khlai mano hwnwi borok onek bar chesta khaikha. Tripura hasteni lukurokno omo hai kheno harassment khlainani baidhyo wngkha borok 22nd December o. Hai phano chwng bathakliya, chini Mister Raghuveer Jamatia no je arrest khaiwi borok chobwi tongphai phano chwng chini second part to sengthoma curfew 23rd December o chwng sara Tripura 24 ghonta strike dakhogwi chwng jotoni field o lamokha, road block khlaikha. Amo hai khlaiwi chwng chini gonotantrik ni nai odhikar tei nai bichar Biswajit Debbarma no butharnairokni borokni justice ni bagwi tei Nagorik Suraksha Moncho ni leader rokno greptar khainani bagwi tei Mizo Convention ni leader rokno greptar ma khaina ain ni bisingtwi borokno lorai ma khainai hinwi chwng government no pressure rwlaikha. Hai khlai chwng 24 ghonta chwng 23rd December o chwng strike khaikha. Kwbangma oroni illegal migrant je chini gonotantrik ni je andolon no peacefully andolon khlaimano, lockdown no andolon khlai maya hwnwi borok kwbangma kena bekena phunugwi borok chwngno arrest khaikha. Hai phano chwng kiriya. Tamoni hinkhe lockdown ni period o borokni odhikar no seknani kunu ain no kwrwi. Je ke bar je bororokni odhikar ni bagwi andolon khaimano porjonto borok aphuru omo beaini, omo chaya hwnwi borok chwngno declare khlaiwi sikiri sokro khlai. Aboni bagwi ang koinani muchungo Tripura ha-o 70 years romwi chini borok dophano je beaini babe gonotantrik ni nai andolon khai phuru je romwi chomani sikiri sokro chobwi tong phano tini TPF 2014 ni 30 tarik June no Miss Patal Kanya ni netritwe ha tei dophani bagwi choba khainani hinwi achai phaijak. Je babe illegal babe borok chwngno torture khaikha abono legal side te action nanani bagwi TPF sal brwng brwng no legal side o choba khlai tong. Tini bo choba khai tongo. Omo hai kheno chwng chini Mister Raghuveer no chwng o Udaipur jail ni chwng bono tini tikhlai tongo. Tini tikhlai rok khe borok tini suru permanent borok phiyogwi rw sokya kho. Bwskangni 5 February o bono permanent phiyogwi rwnai. Obo hai khlaiwi oroni illegal migrant sorkar chwngno bwswk jora tei harassment khai tong. Uanama singsa, kono ain no kwrwi, kono law o swijak kwrwi, omo hai khe without warrant notice sara romnani tabuk jora tei kwrwi. Arono chwng sai mano Tripura o illegal migrant rule khai tongmani bagwi belai kheno borok ugrobad khlaiwi oro sason kayan khai tongmani bisingo chwngno ottachar khlai tongmani. Sara Tripura ni borok rok tini sisidi, sara Tripura ni borok rok mokol kiyok sidi, chwng bomo hai khe khaijagwi tongkha. Aboni bagwi, aboni full permanent solution tubunani bagwi legal side tei choba khainani bagwi TPF, CAA tei NRC tei oroni bidesi no daiti NRC ni bisingtwi detect, delete, detain, deport khlaidi hinwi chwng case khaiwi tabuk jora andolon choplai yang tongo. Hwnkhe omo chini gonotantrik andolon, chini desh no suroksa toronani bagwi gonotontro sadin rastro o joto rajyo sadin tongma hai kheno e Tripura no bo sadin rajyo swnai tongnani bagwi chwng obono movement choyawi no khai tongo. Aboni bagwi borok teibo chwngno arrest khai thung, chwng arrest khaijakma bai chini andolon no stop khlaiwi maya. Arrest khaima bai TPF ni choba no kono dino 1 inch phano lorerwi manglak, chwng yakarya. Legal side tei no chwng jophano chothung, bophano bothung, guli phano rwthung, phasi phano rwthung, TPF Tipra hani hacheng kolsani bidesini thanio chwng surrender khaya, phiyoknai, phiyoknai, norok jeswk phano ain twi phiri, jeswk nangmani chwng khaklani thwi bai i ha amano tukurwi chwng i hano santi tubunai, dophano santi tubunai, obo ani chini TPF ni swmai tei ang je borok dophani wngwi ang jotoni thanio o swmai rwo. Tei ang koinai joto media o nai tongnai joto lukurok norok romjakma bai, tokjakma bai, jail o chojakma bai ta kiridi, borok illegal babe se chwngno oro khai tong, chwng nukha srai srai. Without warrant sara, notice sara romani, omo pura ugrobad, ugroponthi ni kayam suson, bidesi suson niti, bidesi suson niti choliwi tongkha o ha o. Aboni bagwi chwng sidi tini ni sing phaidi, chwng joto kha thansa, kha baksa khlaiwi chwng chini ha tei dophano chwng phiyok lainani joto ready tongdi. Aboni bagwi ang teibo koboknani muchungo, teibo sanani muchungo joto lukurokno. Chwng tini omo hai khe 70 years romwi borok ayang narni phainairok, pube posim twi hapnairok, borok chwngno jekunu gonotontroni ainno phunugwi omo wngya phu, omo sokya phu hwnwi borok chwngno phunugwi je harassment khai tongmani, kintu gonotontroni ainno kwrwi, songbidhano kunu ainno kwrwi. Indian Penal Code, IPC ni kunu ainno kwrwi. Je chwng peacefully andolon khai tongma jaga omo chaya hwnwi phun. Tabuk chwng aswk chaya khlai tongkha hwnkhe, chini andolon chaya wng tongkha hwnkhe nwng dara phunukdi. IPC ni dara phunukdi, constitution ni dara phunukdi, bo jaga chwng violation khai tongkha. Ek number, nirok si gonotontro ni ain no maniya khlaiwi, IPC ni ain no longon khlaiwi nirok si ek number violation khai tongo Tiprasa indigenous people, native people no andolon mane violation khai tongmani chwng phang phang nukha. Aboni bagwi jotono hambai, joto ready tongdi dophani bagwi choba khaithani o. Aboni bagwi jotono hambai tei waisa. Hwnkhe sani mung khe? Ani mung Korno Jamatia, TPF ni chief organizer. Each and every genuine citizens of Tripura in India, and also all the press media, those are covering here today. Actually, we are coming here today. Why we are coming? Actually, we are coming here today to salute our fighter and our Tiprasa leader, Tiprasa soldier, the one and only Sir Raghubir Jamatia, who was arrested on the 22nd December 2020. So, why he was arrested? There is a reason. They show us the reason that we are violating the law. But in the sight of us, we did not violate any law. But from their side, they said, from the racist government, they said that we, the TPF, are violating the rules. But that is false. False. We will prove that. And also, I want to say here, actually, before the first Sengthuma strike, before 72 hours, we already expressed and we already declared through social media. So that is lawful. There is no unlaw. So that is lawful, but government try to harass and deprive us. But today we are coming to take our sir. He already bailed from jail, and also one thing I want to say here, I want to mention here that government, if government want to stop our movement, we are not afraid of that. We will fight more and more. How government want to stop our movement and our fight, but we are not afraid of that. We will fight. Our movement will strong and strong, stronger than this day in the days to come. So I want to say here that actually the government of Tripura did not take any single step according to the law. against the main criminal of our late Biswajit Debbarma. We, on behalf of TPF, in the leadership of the one and only indigenous freedom fighter, Madam Patal Kanya Jamatia, we, on behalf of TPF, we want justice. We demanding justice for our brother, beloved brother, late Biswajit Debbarma. But the government in opposite, they doing oppositely. They cannot arrest the main criminal, but in illegally they arrested our leader, our member of TPF. So we, on behalf of TPF, we opposed and we cannot accept this illegally ruled in Tripura. Same thing during the 70 years, there in our Tripura, illegal immigrants who are ruled us and deprived us, they are ruling till today. So we will fight against them. We will bring justice and will overcome from the deprive of illegal immigrants during few days. This is original criminal को कोई एक्शन नहीं ले रहा है हमारा त्रिपुरा का गवर्नमेंट, जो रेसिस्ट गवर्नमेंट। यहाँ हमारा जो क्लियर पिक्चर देख रहा है कि जो जस्टिस सीकर, जो जस्टिस मांग रहा है, उन लोगों को हैरेस करके, डिप्राइव करके उन लोगों को ही अरेस्ट किया। लेकिन जो क्रिमिनल है, उन लोगों को अभी भी उन लोग ऐसे गांव में घूम रहा है freely, openly. But till today, government not taken any single action against them. So, ये ही हमारा त्रिपुरा का हाल है। So, मैं कहना चाहता हूँ, हमारा भारतवासियों जो genuine citizens of India and Tripura, तो यहाँ हमारा त्रिपुरा में क्या हो रहा है, कैसे चल रहा है, ये आप लोग भी देखिए और देखकर कमेंट करिए और जो हमारा हाल को देख के आप लोग भी कुछ कीजिए, कुछ raise your voice. I would like to request to all the genuine citizens of Tripura and India, please raise your voice against injustice in Tripura, in our state, during 70 years and till today. So, यही मैं बोलना चाहता हूँ सब लोगों को, सब मेरे भाई बहनों और प्रिय त्रिपुरावासी and Indians, all Indians, genuine citizens को यही बोलना चाहता हूँ। Thank you. Those are arresting us and harassed us. So, in few days, we will fight in legal way and we will file a counter in High Court in few days. So, this is the message. और हिंदी से भी कुछ कहना चाहता हूँ मैं। हमारा Hingke chwng tini 11:30 o no oro sok phailaikha, chini sir Raghubir no chwng lamjak sogani bagwi. Hingke borok dogwi chini omono khlailiya. Hingke 1ta go kheno court le paikha. Hingke boni pore je 2ta go hingke borok result sagwi rw phikha, bail mankha hinwi. Haiphano borok biyang ya biyang guri rwi tongwi chwngno belai khe keler khe khlai, keler khe tongrokha. Phiyaba tabuk hingke mankha, oro chwng tabuk belai hor thugwi tongkhano. Hingke 7ta jora kai tongkha tabuk. Koitani simi phailaimani oro abo? Chwng 11:30 go no oro sok phaijak Udaipur district o judicial court go sok phailaijak. Hingke tabuk chwng 7ta kawi tongkha, tabuk bo chwng thangmaya kho. Haiphano tak chwng thangsina hin lam rok laiga nai. Hingke norokni borok kiphilwi? Chini borok to kiphil mankha. Hingke kaham kwrwng kheno malaikha. Hingke norok tini je oro, tamni sanai choba khai khe khlai tonglaimani, tamo district de hai khe bo court o norok tini o jaga omo hai khe? Udaipur district judicial court. Okay. Hingke norok tini koita gaon sabha ba koita district ni phai norok tini chini sir no klam sok pailaikha? Thank you. Hingke chwng oro hingke chini Udaipur division ni khe no phaikha, haiphano chini all Tripura ni chini sir songrok phaibaikha, CWC tongnai, CEC tongnai, joto sir all Tripura ni no phaibaikha. Hinkhe borokno ang o media ni bisingtwi paiphlaiya hambai yapharo je oro jaga tinini chobago tinini je chini sir no lamjok sakni bagwi phainai joto chini sir songno bo ang kha kuphur bai lamjak sogo. Tai chini sir Raghubir no bo haino kha kuphur bai lamjak sogo ani bektigoto torof theke tai joto chini TPF ni wngwi ang bono bo lamjak sogo kha kuphur bai chini sir Raghubir no. Hwnkhe norok tabuksa joratwi justice je sanwi tonglaimani, tabuksa joratwi norok maya kho hwnkhe tei bwswk joratwi norok o justice no twi ba bwswk joratwi teibo aguklainani uansuk tong dophani samung khaina hwnwi? Hambai, question khaimani bagwi. Chwng je main kok hwnkhe mo hai si, Biswajit Debbarma, chini takhuk Biswajit Debbarma no butharnai no justice, butharjakmani bagwi justice ma rwnai. Je criminal no phasi ma rwnai, romwi phasi ma rwnai hwnwi chwng choba ongkhormani. Omono Tripura government kasogo. Tar mane ta ba, bo khe Pilaknath ni security de wngkha. Ang khe proshno bono khai muchugo, ang police rokno proshno khai muchugo. Borok hwnkhe Pilaknath ni security sing tong khna. Pilaknath tabuksa joratwi arrest wngya kho. Tabuk khe borok khe guri si tong kho, aram guri tong kho, borok no khe romya. Je justice ma rwnai hwnwi ongkhornai, bono si romphi si hwnkhe bo chwng twma buchi thai wngkha. Oro chini Tiprasa dophano se ang koyani muchugo. Omo tabok chini takhuk Biswajit Debbarma manjakha. Khwna nini kwpal phainai, ani kwpal phainai, jemon chwng chwrai phuru aitung muilok twilok hinwi thwngwi phaima hai, sebani kwpal kwlainai samaya. Aboni bagwi chwng jotono, jotono Tiprasarok khorang tisaga nangnai. Omo khorang tisaya hwnkhe borok taibo baregwi tongnai je Bangladeshi, Bangladesh ni lakh lakh phainai borok NRC khaikha hwnkhe borok oro masa ma tongya. Phiyaba borok se tabuk raja chai tongo. Hwnkhe obono no chwng boni justice no chwng naigwi tabuk chwng borok chwngno arrest khaiwi kuno dino chwngno mwthak maya. Khakla pha guli rw phaidi, ani khakla pha guli rw phai, tak pha rw phaidi, ang thayani jora ang soiwi tongo. Kintu chini justice je maya sak chwng stop khaiya, omo hai kheno cholai thangnai. Biswajit Debbarma mungsa chaya khaima kwrwi twtwi bui butharjakha, abo hai kheno bini bagwi justice sanwi choba khlainai TPF ni adong Raghubir Jamatia bo chaya khaima kwrwi twtwino romwi aswk sal kolok alongo dai tonjakha. Abo bai chobani khorang mwthakjak glak hwnwi swmai tangma nukjakha mothani adongrokni bwkhaktwi. Tumung Biswajitno butharnairokno romwi kwrak majra riya hwnkhe chobani mwkhang phainai salo teibo warwi mano hwnwi salai tongkha uansuk kwrwng lukurok.